Muito, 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 muito boa tarde, muito bom dia, muito boa noite, tudo povo de Cabo Verde. N kre pa nhos entra live, nhos konvida algen pa entra live, porque é de extremamente importância kuzê ki N sa ta ben fala ku nhos, porque é de extremamente inpurtanti i N sa foka na diáspura. N ka sa ta fala fokadu na Kabu Verdi. N sa fala pa povu di diáspura, pa pais, mai i pai, pa kriansas, pa jovens, pa investidor. Doutores ki ten li na diáspora, empresários, doutores, também profissionais e pessoas universitários e cadeias de televisão e tudo ki é de diáspora, ok? Tudo ki é de diáspora. N sta li ta fala pa nhos. Nhos sa ta obi? N sta li ta fala pa nhos, nton N kre pa nhos konpartilha más es asuntu li. N ka sta li ta foka na nada di Kabu Verdi. Kabu Verdi sta la Kabu Verdi. N sa ta foka na nos ki sta na diáspura. N ka sa ta ben kistiona Kabu Verdi. Nhos sa ta obi ben. Nhos ba ta konvida algen, nhos ba ta entra. Sô pa nhos tene un noson di kuzê ki N sta ta ben pâpia é, fidjus i nétus i bisnétus i jerasons más pa frenti ki nase na diáspura é ka kabuverdianu. Kel-li ki é tema, titlu di oji. Nhos obi kuzê ki N fla nhos? Nhos entra, nhos poi na undi nhos ta rizidi, na ki país ki nhos sta, pamodi kel-li é pa imigranti. Tudu nhos ki sta ta entra live, nhos poi na ki país ki nhos sta i tanbê di ki ilha ki nhos nhos é, pamodi nos fidju i nos nétu é ka di ninhun ilha, es é ka di Kabu Verdi. Nton, anos nu ten direitu di poi pamodi anos é kabuverdianu. Pai, pai ku mai ki nase na Kabu Verdi, nos é kabuverdianu. Kel-li ka ten dúvida. Pur isu ki kada un di nhos ki sta li, nhos ba ta poi na undi ki nhos sa ta fla Eli Delgado y Santos Moreira i Clau Barbosa, Nandinha Andrade, nhos ba ta konpartilha, nhos poi na undi nhos ta rizidi, purki kel-li é un asuntu pamodi N sa poi óklu pamodi sol sta fórti, N ka sa ta ben lé kumentáriu. I pa tudu algen ki sa ta entra live pa respeita kumentariu. Bu podi ka tene opinion o mesmu ku nos, ainda ki bu sta na Kabu Verdi, ma vida é pa algen di diaspora. Vida pa algen di Kabu Verdi ka meste odja. Pamodi algen di Kabu Verdi ka ta odja diferenti ku nos. Es es ta odja kel otu ladu, anos nu sa ta odja kel otu ladu. Anos nu sa, nos di ka, nos ku Kabu Verdi nu sa ta odja dos mundu diferenti. Pur isu ki u ki N sa ta papia, es ka ta kume-l, es ka ta alimenta-l, es ka ta mastiga-l. Pamodi es, es kre kume kel ki sa ta vive na Kabu Verdi. Kabu Verdi sta dretu. Nu ka sa ben foka na Kabu Verdi, nu ka sa ben foka na guvernu, nu ka sa ben foka na nada di Kabu Verdi. Nu sa ta ben foka na diáspora, pais, fidju, netu, bisnetus i outras jerason. Nhos konpartilha, djentis. N sa ta spera pa nhos konpartilha mas, purki é un asuntu muitu sériu. Tudu kuza di Kabu Verdi é baziadu na pulítika. Nos nu ka sta li na pulítika, nos nu sta li ta pensa na diáspura sosial, antropolojia, sosiolojia, psikolojia. Kel-li ki é prubléma, nu ka sen pensa na ekonomia. Nu ka sa ta ben analiza ekonomia, dinheru. Nu ka sa ta ben pensa na pulítika. Nu sa ta pensa na sosial. Vertenti sosial na undi ki nu ta abranje antropolojia i psikolojia, sosiolojia. Nton, xa N kumesa ta fla nhos, tudu nos ki nase na Kabu Verdi, nos é kabuverdianu. Tudu pai, tudu algen ki ben di Kabu Verdi pa diáspura, ki ben di imigrason di Kabu Verdi pa diáspura. Anos é kabuverdianu, ka ten dúvida di kel-li. Ka ten ningen ki sta kel-li ku dúvida na kabésa. Tudu nos ki sai di Kabu Verdi, ki nu sai di Kabu Verdi, di braku di Kabu Verdi, nu ben pa stranjeru, anos é kabuverdianu. Agora, tudu fidju nasedu na diáspura y netus y futura jerason, nunhun é ka kabuverdianu. É un kuza muitu klaru. Primeru di tudu, naturalidadi. Kuzê ki siginifika naturalidadi? Naturalidadi ka siginifika nasionalidadi. Naturalidadi siginifika na undi ki abo bu nase, na undi, na ki ospital, na ki sidadi, na ki zona, na ki konselhu, na ki país, na ki kontinenti, na undi ki bu nase, é la ki é bu naturalidadi. Kel-li sta klaru, ninhun fidju kabuverdianu ka ten naturalidadi kabuverdianu. É sima tanben un fidju di italianu ô di irlandês ô di olandês ô di purtugês ki nase li na Mérka, es é ka olandês, é ka italianu, é ka é ka irlandês, é ka purtugês. Es é merkanu. Kel ki nase tanbe fidju kabuverdianu ki nase na Mérka é merkanu, é ka kabuverdianu. Ses pais é kabuverdianu. Kel-li sta klaru, ka? Dja nhos intende. Agora nu ben pensa di kel mentalidadi di algen inda sa ta pensa ki ses nos fidju ki nase na diaspora é kabuverdianu. Si abo nen bo ki ben di Kabu Verdi, bo bu sa ta botadu fora di Kabu Verdi. Pamodi odja kantu pursentu di algen ki ta vota na diaspora pa Kabu Verdi. Kantu algen, nhos ka ta konsigi fla-m, ka ta txiga 1 pursentu di di imigrason ki ta vota pa muda vida di pulítika, di guvernu i di prizidenti. Nen ka sta fla nhos di kanbra munisipal ki é di bu konselhu na undi bu nase, na bu ilha, na bu zona na undi bu nase bu ka ta pode vota. Pamodi abo bu ka ta vive la, abo i ka di la. Kel-li sta klaru. Má bo ki ta faze kaza, ki ta poi tudu kuza la, ki ta da mon di óbra, pamodi algen ki sta vive la ka tene kondisons. É imigranti di Somada ki faze Somada. É imigranti di Fogu ki faze partis na Fogu. É imigrantis ki sa ta konstrui Palmares, pai prédiu ki sa ta kunpra. Nton, é imigranti ki ta faze investimentu. Má imigranti ka pode vota na autarkia. Muitu bon. Pa mi, N ka sa entra na pulítika. Agora nu faze go un balansu go nhos analiza li i tudu fidju di imigranti e ten so pai ku mai ki nase di Kabu Verdi pamodi e ka ten eransa na Kabu Verdi eransa e un kaza abo tudu pai ki ten un kaza li na Merka se fidju ta erda se kaza. É o mesmu kuza. Si un pai ten un kaza, si un kabuverdianu ten kaza na Giné, se fidju ta erda kaza la na Giné. Si un pai ten kaza la Xina, se fidju ta erda la Xina, purki el kel é lei internasional. El ta erda se kaza di se pai, ô txon di se pai. Mas, óra ki nu ta ben odja kel Eransa ki fidju ta resebe, kel-la ka ta torna-l ser kabuverdianu. Eransa ka ten nada a ver ku kabuverdianu, ten a ver ku bu pai é di bu pai. Nen si é la lua, lua é di bu pai, bo é fidju di bu pai, bo é rejistadu na nomi bu pai, bu pai ta móre, bu ten kel i mo ki es ta fal i heritage, bu ten kel i mo ki es ta fal eransa ki é lua. Si é sol, é sol. Si é tudu ki bu pai ten, óra ki moredu, ta ben dadu ses fidju. Kel-li ka ta siginifika ta dimostra pamodi abo é di kel lugar. I fidjus di diáspora ka, si nen pai ka tene konekson ku Kabu Verdi, pai ka tene, pai ka sa ta ba Kabu Verdi, avion ka ten, konpainha ka ten, invistimentu ka ten, oportunidadi ka ten, i alfândega é un prubléma i imigranti di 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 1975 ki é di indipendénsia a 2021 imigranti diminui di ba Kabu Verdi imigranti di 90 pa 2021 li imigranti txeu imigranti dja disgosta ki nen ka ta kre papiadu na ba Kabu Verdi. Pamodi? É pa la Kabu Verdi pasa féria? Imigranti é, pa, é só pa ba Kabu Verdi pa pasa féria? Ba pasa féria go na Merka, ó ki ta trabadja na Merka. Bu ten ti 45 dia, si bu ten monti tenpu di trabadja, ma. É un simana, dois simana. Na Fransa tanbe bu ka ta pode ten ten dos mes di féria, bu ka ta pode ten tres mes di féria, pamodi bu ten responsabilidadi fora. Imigranti ta ba Kabu Verdi ba féria. Kual é féria ki imigranti ta bai? Xa-m para, sa sol kenti, N ka kre sta ku óklus, ma N ten ki sta ku óklus. I imigranti ta ba féria, fésta. Imigranti ka ta ba féria invisti. Imigranti ka ta ba féria ba kunpra koizas pa konstrui, pa da jovens trabadju, pa abri enpreza, pa abri ristoranti, pa abri otel, pa abri lojas, pa abri mini merkadu, pa abri supermerkadu, pa abri ajensias di di transporti, di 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 transko di di transporti públiku, di barku, di avion, di agrikultura. Imigranti ka sa ta ba poi un orta, imigranti ka sa ta ba faze un barku di peska pa pa ten 10 ô 20 algen ta trabadja. Imigranti ka sa ta ba Kabu Verdi pa kela. Imigranti ta ba Kabu Verdi ba festa, ba gasta. Fidju di imigranti, ago nu ben odja li. Ami N ka sa kulpa guvernu, N ka sa kulpa ningen, N ka sa kulpa pulítiku, ami N ka sa pensa na Nhos obi li, ami N ka sa pensa na Kabu Verdi. Kabu Verdi sta dretu, gentis. Nhos obi, Kabu Verdi sta dretu. Pamodi algen di Kabu Verdi sa atxa Kabu Verdi sta dretu, Kabu Verdi sta dretu. Anos ka nu, li N ka sa foka na Kabu Verdi. N sa ta foka na kes fidju di kabu di imigranti. Fidju di imigranti, si nu repara, nha fidju ka ten nun konekson ku Kabu Verdi. Se mai sta li, ami é se pai, N sta li. Se mai pa ba Kabu Verdi, xa N odja. N sa bai na di meu, N sa bai na nha fidju. Si se mai bai Kabu Verdi, si e bai, si bai. E ta ten un mes, e ten ki ben pamodi trabadju, mininu ta bai kel, mininu ta bai, ta brinka na rua, mai ta sta na festa ku kolegas, ku amigas, kel-li, ku familia, txau. Dispos ta entra na avion e ta ben. Kel-li, kel-li ka ta faze nos fidju ser kabuverdianu. I ora ki mai ben, ki ami N sta li, nha fidju nen kriolu ben e ka ta papia. Nha fidju nunka kore karu latu. Nha fidju nunka kore arku. Nha fidju nunka nunka subi papagaiu. Nha fidju nunka faze funku. Nha fidju nunka kume katxupa na na ladu di kaza pa sa ta dadu pa ora ki kenta na ladu di kaza. Nunka faze merenda. Nha fidju nunka faze kes karu di bu kore. Nha i i di algen ta sa kore pineu. Nha fidju nunka bai pa praias di mar sima nos nu ta baba tudu djuntu. Es ka ten ninhun amizadi ku Kabu Verdi, mas ka konxe Kabu Verdi. Kel un mes di féria ka ta faze-s konxe, pamodi óra ki es bai, asves nen língua es ka ta pâpia. I óra ki es bai, es ka ta pode bebe. Asves ten txeu ki nen água ka ta puxadu bebe água na tudu kaza. Otu ka ta xadu kume na tudu kaza. Otu ka ta xadu ba brinka na rua pamodi bu se gósi kau sta prigozu gósi li. Nton, tudu kel ki nu ten, ki nu ben kel di Kabu Verdi, nos imigranti, é pamodi nos nu nase la. Anos ki nase na Kabu Verdi, nu ka ten nada na Kabu Verdi. N obi algen ta fla-m, un nha amigu até fla-m si, Alex, pamodi bu ka ta ben invisti? Prubléma, N ka kre entra na kel-la. Ma N ka sa ta liga pamodi na Kabu Verdi es é si ki es ta pensa. Abo bu ten ki ta sta na diferenti nível. Óra ki abo bu ta subi riba di monti, bu ta odja tudu kanpu. Óra ki abo bu sta la na pé di monti, bu ka ta konsigi odja tudu. Nton é sin ki ki algen sta. Kel-la di monti ta bota banana, ken ki sta la riba di pé di mangi ku pé di pé di koku ki ta bota koku pa algen kume na txon. Ka sin? É ka sin ki ta ki nu ta faze? É sin. Nton imigranti é kel pé di koku ki ta da sónbra ka na pé nau, el ta da sónbra la. Imigranti, rikéza di imigranti, ki é nos fidju, é ka ta txiga Kabu Verdi, pamodi imigrason sta na agonia. Agó xa-m leba nhos pa un otu dimenson. Óra ki N fla nhos imigrason sta na agonia, nhos sabe kuzê ki é agonia? Agonia é óra ki algen sa ta riba di kama ta abri bóka si. Ta spera pa móre, má e ka ta nteradu. I, odja, un algen na agunia ka ta nteradu, e ta speradu ti óra ki e móre pa el nteradu. I tanbê un algen na agunia ta oradu, ta pididu Deus pa odja si ta salva-l pa inda e ka móre. E sta na agunia, e sta riba di kel ponti di mórti i vida. É kel-li ki é agunia. Nton, nos imigrason, imigrason di Kabu Verdi sta na agunia, es sta riba di ponta. Ô e ta móre ô e ta vive. Mas, pa u ki nu sa ta odja, N ka sa ta odja kondison di imigranti vive. N sa ta odja ki imigrason sta móre. Purkê? Purkê nos jerason ki sta fóra, nos dja nu perde, dja nu kumesa ta perde ligason ku Kabu Verdi. En primeru di tudu, transpórti ka ten. Si ta baba 50 mil imigranti pa anu pa Kabu Verdi, Gósi li, ku es prubléma di Covid, es prubléma di avion ka ten, di TSV ki ka badu kel, signifika ki algen reduzi di ba Kabu Verdi. Kel-li é real. Ka ten da mintira, ka ten da nada akresentadu. Agó nu odja gó. Agó, óra ki imigranti reduzi di ba Kabu Verdi, ses fidju, ses mudjeris ô se família ta reduzi di Verdi. Ta reduzi di ba Cabo Verde. Nhos sa ta obi son? Nhos fla-m si nhos sa ta obi son, gentis. Nhos fla-m si nhos sa ta obi son. Nhos fla-m si nhos sa ta obi son. Nhos sa ta obi son? Nhos responde-m primeru, gentis. Nhos skrebe na kumentáriu si son sa ta sai. N kre obi nhos primeru pa N ka kontinua ta papia. Pa N oja si konekson sta dretu. Gentis, N kre odja si son sta sai. Sta sai sin, ok. Nton kuzê ki ta kontise? Nhos odja li, nhos intende. Imigranti, imigranti nen vota, imigranti ka sa ta vota pa Kabu Verdi. Abo bu ta fla-m ki abo é kabuverdianu? Anos nu ta fla nos é kabuverdianu si ka txiga 1 pur sentu di kabuverdianu ki ta vota. Ki nos ki nase na Kabu Verdi nu ka sa ta vota ago nos fidju ta ba vota pa Kabu Verdi? Nhos responde-m. Nu torna obi, nu torna obi, ya agora sin, nu torna obi. Si nos ki nase na Kabu Verdi, ki mama na Kabu Verdi, ki prende anda na Kabu Verdi, ki prende papia na Kabu Verdi, ki ten amigus na infansia, ki ba jardin ô ki ba skola, ki anda na tudu boronsera, ki sotadu, ki brinkadu, ki djugadu bola na rua, ki fazedu tudu, djuga ringi, ki faze tudu kuza, omi i mudjer, na kriansa. Nos ki konta partis di lobu ku xibinhu, di tia ganga, di tudu kel stória, tudu nos storial ki nu ten di nos stória di kriansa, Si anos ki nase na Kabu Verdi ki mama baka, ki mama kabra, ki kume keju, ki bebe leti, ki kume katxupa, ki kume xeren, ki kume kaldu pexi, ki kume pastel, ki kume fidjos, ki kume nhosu, ki kume longisa, ki kume tudu toresma, ki faze tudu kel storial di Kabu Verdi, tudu pexi fritu, pon ku figu, pon ku karni, pon, tudu di Kabu Verdi, ki kotxi, ki kebra lenha, ki sopra lumi, ki faze tudu di Kabu Verdi. Anos, algen di Somada, algen di Tarrafal, algen di Santa Cruz, algen di Maia, algen di Brava, algen di Fogo, algen di Zorgos, algen di Somada, algen di São Nicolau, algen di Santo Antônio, algen di São Vicente, algen, nos ki faze tudu kela na Kabu Verdi. Si anos ki é kabuverdianu, Nu ka sta vota agora go nos ki ben di Cabo Verde anos nu ben di Cabo Verde nos fidju ka ben di Cabo Verde nos fidju nasi li e di li ki es ta bai Cabo Verde nhos abri menti nhos odja ben kuze ki N sa papia ku nhos nhos ta atxa ki nos fidju ta ben ten amor pa nos tera mas di ki nos ki sa ta sufri nes mumentu peranti nos tera? Bu atxa pamodi nha fidju tene tenpu di perde tenpu ku Kabu Verdi? Nha fidju tene tenpu di apoi dinheru na banku di Kabu Verdi? Só si es é dodu. Ami pa nha fidju ta tranton kel ki N tene la guardadu. Si el tene txeu dinheru el ta dexa la, ma si el kre tra kel dinheru di la el torna pô-l na Merka. E e se direito, ele ka ten nada ku Kabu Verdi, ele ka ta papia kriolu, ele ka ta vive ku kriolu, ele nase na Merka, ele studa na Merka, e ba jardin na Merka, e ba e ba primária na Merka, e ba high school na Merka, e studa na universidadi di Merka, e studa na inglês, ku se teknolojia, kume kumida di Merka, e brinka na portátil, na tilifoni, e ten konhisimentus di teknolojia, e ten un mundu diferenti ki nos ki na nos tenpu nen tilivizon nu ka tinha. Nhos ta lenbra kantu nos era mininu? Algen di Somada ku Órgãos, ku Santa Krus, ku Fogu, ku tudu kau Fogu tinha tilivizon na 1985, nau, 1970, 1980, ka tinha tilivizon na Kabu Verdi. Ma nos nu brinka go, nu brinka da ku tornu, nu brinka pulísia ladron, nu brinka kel pulísia, kel forsa, kel di militar, nu brinka, nu faze monti brinkaderas pa nu pode kria nos mundu kabuverdianu. Agora, nha fidju ki nunka brinka pulísia ladron, nha fidju ki nunka djuga bola na rua ku algen di Kabu Verdi, nha fidju ki nunka ba skola ku bolsa plástiku, Nha fidju ki nunka txupa un freskinha pa el debiata se amigu, a se kolega di skola. Un freskinha nu ta troka el pa dos, tres algen as ves. Kantu mi era mininu, pa bu ka pode kume pa kel otu ka atxa. I ora ku ten un sapatu, bu ten dos sapatu, bu ta da kel otu pa kel otu uza. Ora ki matadu un porku na un kaza, ta konpartilhadu porku pa tudu kaza. Pamodi tudu algen konxe tudu algen. I ora na bairu, na bairu ora ki el kel-li so pa nhos tene noson na bairu kantu mi mininu na bairu no ma na tudu kau ma N sa fla na bairu ki N odja kel-la i na mai tanbe kantu mi era mininu ma N sa fla na bairu ami ku nha 12 14 12 no 14 15 16 anu N tinha sedi N ta ba na un porta N ta txiga N ta puxa korda N ta entra na porton N ta panha agu na poti dentu kaza di algen N ta bebe pamodi el é konxe-m el konxe nha mai nos é vizinhu nton nu tinha kel kel kel-li ki é morabeza. Kuzê ki ta, kuzê ki nu sa ta odja? Nos, no, nha fidju ten morabeza? Nha fidju ten kel morabeza ki nos nu tinha na Cabo Verde? E ka konxe nada di Cabo Verde. N odja un algen, un imigranti, fla, nha fidju ta papia kriolu más di ki mi. Dexa di ignoránsia, mos. Dexa di ignoránsia. Bu fidju nunka ka ta ser kabuverdianu. Bu fidju é bu fidju. Bu fidju sabe kuzê ki é, kuzê ki é korvu di Cabo Verde. Bu fidju sabe kuzê ki é laba boti. Bu fidju sabe kuzê ki é da beton. Nos fidju sabe kuzê ki é faze, kuzê ki é raspa kokoróta. Nos fidju sabe kuzê ki é kotxi midju. Nos fidju sabe kuzê ki é moe midju. Nos fidju na stranjeru nada ka ten di Kabu Verdi. Nos fidju di Kabu Verdi, nos fidju ki sta na diáspora, es ten sô pai ku mai ki ben di Kabu Verdi. Inda pior, txeu kabuverdianu, kazu di mi, atualmenti, nha mudjer ka ta ser kabuverdianu, pamodi mi N ten mudjer merkanu i ten un monti kabuverdianu ki ya tene se mudjer ki é di otu nasionalidadi, ki é ka so merkanu, di otu nasionalidadi, talvês imigranti ki ben di otu país ki ben pa li, ki tanben nasionaliza ô ki kresce li ô ki nase li, fidjus di Amérika, ma fidjus di pais di imigrason. I nu ta kaba ta mistura ku branku, ku pretu, ku xinês, ku tudu rasa. Kabu Verdi ta fikandu inda más lonji na di di diáspora. Kenha ki ta ba Kabu Verdi? Nha fidju sa ta ba Kabu Verdi, ba invisti na Kabu Verdi, si pai ka ta bai, fidju ta bai? Nhos responde-m. Na 1.2 milhon di algen ka ten un, ka ten 0,5 pur sentu di imigranti invistidu ku un nogósiu na Kabu Verdi. Xa-m mostra nhos un pergunta, mas un post ki N faze ki da prubléma. I kel post fla sin, nhos odja li, kel post fla sin, Ten más loja xinês na Kabu Verdi di ki invistimentu di imigranti na Kabu Verdi. Ten más loja, N ka fla-u invistimentu, ten más loja, sô loja, ten más loja di xinês na Kabu Verdi di ki invistimentu di imigranti ki é fidjus di Kabu Verdi na Kabu Verdi. É mintira ô é verdadi? Nhos sabe kual é invistimentu di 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 Kabu N ka kre papia na Kabu Verdi, ma N ten ki da sô un toki pa N torna sai. Nhos sabe kual invistimentu di povu di Kabu Verdi? É tudu é alkua. Nhos odja algun imigranti ku otel? Nhos odja algun povu di Kabu Verdi ku otel? Nho, tudu ta ten ristoranti i alkua djuntu. Pamodi ki tudu imigranti ta, tudu kabuverdianus invistimentu é so alkua? Tudu invistimentu di kabuverdianu na Kabu Verdi é so alkua. Bu ta atxa kes lugar ki ta bende bifana, ma ten alkua. Bu ta atxa lugar ta bende ta bende kumida, ma ten alkua. Bu ta atxa algen ku se baraka, ku ses butiketi, ku ku ses monti kuza, otu na kaza ta bende 10 kudu gogu, 20 kudu gogu, i i otu ta bende serveja, otu ten bar, ten ristoranti. Tudu é a volta di alkua, é produtu ki más ta konsumidu na Kabu Verdi. Ago nu odja li, tudu produtu alimentar di Kabu Verdi é xinês ki ta inporta ô é purtugês ki ta inporta ô é arabianus ki ta inporta, árabis. Tudu. Inportason di alkua ki ta entra Kabu Verdi é di stranjeru ki ta poi na Kabu Verdi pa kabuverdianu ba kunpra pa ba bende alkua. Agora, imigranti, xa N sai di Kabu Verdi, kel-la mi bai pa Kabu Verdi so un pedasinhu pa oi. Pamodi ki ten más xinês ku loja di ki imigranti ku un nogósiu na Kabu Verdi? Imigranti ka sa abri un nogósiu di bende un grogu 5 skudu ku 10 skudu ku 20 skudu. Imigranti ka sa abri un nogósiu di bende toresma. Imigranti ka sa bende un nogósiu di bende aza di galinha. É ka pamodi N sa dispreza, nau. Imigranti ka sa ta abri un nogósiu di bende lonkisa. Un imigranti ka sa ta bende pastel. Kel-li é lójiku. Agora, na nogósiu di imigranti ten un parti ki pode fase, nau. N ten restauranti, xa-m faze pastel, xa-m bende longisa, xa-m bende kel-li, xa-m bende kel otu. N ta bende grogu, má un imigranti ka sa bende un grogu di. Ka ten nun imigranti ki ta ka ver pa bende un grogu di un kalsu di grogu di 10 skudu ku 20 skudu. Imigranti Ó ki ta faze un invistimentu, é un invistimentu pa futuru. Mas sô ki ka ten kel invistimentu di imigranti pa futuru. Nton, kuzê ki ta kontise? Nhos analiza, nhos ta odja. Nhos analiza di nhos ta odja. É pamodi imigranti ka ten spasu na menti di imigranti na Kabu Verdi. Pamodi si nos imigranti nu tinha kel spasu na menti di kabuverdianu dja nu brigaba ti ki desdi di di 1990 di 90 dimokrasia di Kabu Verdi foi koreda ku imigranti di Kabu Verdi i diportason di algen di kadia pa Kabu Verdi. Nhos sabe ki ten mas diportadu ki diportadu di Merka i di Europa pa Kabu Verdi, más di ki invistimentu di imigranti na Kabu Verdi, invistimentu ka di faze kaza. Nhos obi kuzê ki N sta leba nhos pa pontu fundu. Algen ki diportadu di dentu di kadia pa Kabu Verdi é más di ki imigranti ki ten un imigranti ka ten fábrika, ka ten otel, ka ten ristoranti, ka ten riseson, ka ten un, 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 un meiu di tra, un negósiu di, di, di aluguer di karu, nen di aluguer di moto, nen di aluguer di iate, nen di peska, nen di agrikultura. Imigranti ka ten nada. Algen ki sai di dentu di kadia di diáspora pa Kabu Verdi é más txeu di ki invistimentu di imigranti na Kabu Verdi. Má nhos obi, invistimentu é ka faze un prédiu mó na Somada, nau. Bu ta faze un prédiu, é un invistimentu mortu. Kenha ki sta ba mora na Somália? Kes, kes prédiu sta tudu fitxadu. Bu ta faze un kaza muitu bon, sta tudu fitxadu. Bu tene kaza na Palmares, bu tene kaza na kel-li, ma kaza ta fika li fitxadu. Kaza, kaza é un dor di kabesa, pamodi presu di bu renda un kaza, algen ka, nível di vida ka sta ta da. Tudu algen ka tene kondisons di ba renda un kaza. I bu ka ta renda-l kuartu kuartu tanbe, bu ka ta pode, pamodi imigranti ta faze un kaza di, di luxu. I Es un invistimentu ki imigranti ten na Kabu Verdi é kaza. Kel-li ki é invistimentu di imigranti. Nton, go nos fidju, nhos odja li, nha fidju, nha fidju é kabuverdianu? Nha fidju un é ka ten pasaporti kabuverdianu. Kantu fidju kabuverdianu ki ten pasaporti kabuverdianu na diáspora? Si anos é 1.2 milhon di imigranti, nu poi si nu ten 600 mil fidju, meiu milhon di kriansas di Kabu Verdi, di fidjus di Kabu Verdi, ma é mutu más. Xa N poi un milhon di kriansa, kuma un pai ta ten 3, 4, 5 fidju. Un milhon di kriansas di fidjus kabuverdianu ka ten pasaporti kabuverdianu. Nen pai ka ten pasaporti kabuverdianu. Bo ta ben ta kaduka e ta skese Nu ta ten pasaporti merkanu, ô purtugês, ô europeu, nu ta skese di pasaporti di Kabu Verdi. Pamodi nu ka ten interesi, nu ka ta xi, nu ka sta motivadu. Pa ke ku bu meste pasaporti kabuverdianu? Pa ke ki un nha fidju meste pasaporti kabuverdianu? Nhos responde-m. Pa ke ki bu fidju, bo imigranti, é so pa ba Kabu Verdi? Eli, u ki N papia ku nhos, N papia ku nhos di Kabu Verdi, N ka papia di nada di Kabu, di, di, di diáspora, N ka papia ku nhos nada di Kabu Verdi, N ka papia nhos di Ulisses, N ka papia nhos di governu, N ka papia nhos di juiz, N ka papia nhos di violason, N ka papia nhos nada di Kabu Verdi. N papia nhos di diáspora. Ka ten un eli na un na 100 pur sentu di imigranti na diáspora ka ten 1 pur sentu di fidju di imigranti ki ten pasaporti kabuverdianu. Abo moki bu ta ser kabuverdianu nha djenti? É so papia língua kriolu. Eli. I óra ki anos ki é pai, ki nu ben móre, nos fidju ka ta manda, ka ta poi dinheru na Kabu Verdi. Nos fidju é merkanu, el ta poi dinheru na undi ki é se pátria. Se pátria é Amérika. Kel ki nase Europa, se pátria é Holanda, ou Fransa, ou Portugal, ou Inglaterra, ou Spanha, ou Suésia, ou Suíça, ou Dinamarka, ou Bélgika, ou u ki for. Kel-li ki ka sa ta odjadu, ka sa odjadu futuru. Nhos sa ta ntende? Ka sta odjadu futuru. Kabuverdianu é segu pa futuru. I ti emigranti sta segu inda ka ntende es li nu sa ta briga ku Kabu Verdi. Oh povu di Kabu Verdi kel-li ki es kre. Nau! É un mudansa klimátika mas mental. Kuzê ki ta faze povu imigra é mudansa klimátika. Óra ki bu país, imajina, kuantu más Kabu Verdi ba ta fika seku, txuba ba ta fika ménus, produson ba ta ser ménus, algen ba ta sai di Kabu Verdi ta djobe Mérka, Europa pa pode da-l kondisons di vida. Asin? Agora, na menti di kriolu, na nos menti, dja nu ten un transformason klimátika mental na undi ki nos imigranti dja nu odja ki di faktu na Kabu Verdi ka sa ta da pa nada pa nos purki kau sta seku mental. Nton nos fidju i nos netu i nos bisnetu i nos trisnetu ta fika na Europa i na Merka es ta ten ses prédiu es ta ten ses karu es ta ten bon trabadju, es ta ten dinheru na banku, es pode ten un loja, es pode ten un ristoranti, es pode ten várius enpreza, pamodi li é un mundu di kumersial. Nha fidju ta pensa ma un merkanu, nha fidju ka ta pensa ma mi. Ka ten nun fidju kabuverdianu ki ta pensa moda un kabuverdianu. Ami nha fidju, ses amigu tudu é merkanu. Nhos fidju, fidju di tudu imigranti na Fransa, na Holanda, na Inglaterra, na tudu kau, ses amigu na skola tudu é holandês, é fransês, é inglês, é, é nos, sima mi, ami tudu nhas amigus di infância é di mai e di Ilha de Santiago, e na Ilha de Santiago, pamodi na kes dos ilha ki N sta. Situason jiográfika é ta ditermina-u kenha bu é. Bu ka pode ser xinês si abo bu, bu ta vive na Kabu Verdi. Pa bu ser xinês, bu ten ki ba salta, bu a vive la na Xina, bu aprende akulturason, pa es odja inda si es ta legaliza-u, pa bu pode ten un pasaporti xinês, ma pa bu vive la. I xinês ka ta da-u kel txansi la, nen si bu vive la, pamodi bo ka ta ser xinês, pamodi bo ka ten odju ratxadu, abo bu ka ten orijen des, bu ka ten nasionalidadi des, bu ka ten nada des, bu ka ten nun afinidadi, abo é un pretu kabuverdianu i txau. Bu pode go ten rezidênsia. Txeu kabuverdianu ta fla, mi é merkanu. Abo é ki merkanu? Abo é kabuverdianu. Lê na bu pasaporti la otu é naturalidadi Kabu Verdi. Ka ten un kabuverdianu ki nase na Kabu Verdi ki ben Merka ki é merkanu. Bu pode, nu pode ten pasaporti merkanu, naturalidadi, e ta da-nu un regalias pamodi nos é nu ten dukumentu. Intendi? Ten dukumentu ku ser di kel país é dos kuza diferenti. Nhos sa ta ntende? Nton, nha fidju é un stranjeru na Kabu Verdi. Fidju di tudu emigranti é stranjeru pamodi ti nos ki ben diáspora, nos ki nase na Kabu Verdi, ki ten biku interadu la, ki konxe nos amigu, nos avó, nos vizinhu, nos bizavó, nos katxor, nos kabras, nos mar, nos karu lata, nos tudu kuza ki nu ten na Kabu Verdi, tudu na mininu ki nu krexe papia mamá, papá, lalá, lili, lolu, ba skola, bai briga na rua, briga, bai ba igreja, sotadu na kaza, sotadu na rua, fazedu tudu kel, tudu kel mundu ki nu kria na el. Si anos nu sa ta xinti ki anos nu sa ta ser afastadu, disvalorizadu, nos nu sa ta koredu kel ki fari go nos fidju. Ami si ami ki ta papia kriolu, ka ten un badiu, edi, ka ten un kriolu na Kabu Verdi ki ta papia kriolu más di ki mi. Ka ten un kriolu na mundu ki ta papia kriolu más di ki mi. É inposível. Ami tanbe nen ka ta papia más di ki bo. Nu ta papia no mesmu nível. Ami nha fidju, pamodi óras ki N ta papia kriolu, N ta papia-l en spiritu i en alma, pamodi N ka konxe otu língua. E, e, nha pensar é en kriolu. Mas mininus ki nase na stranjeru ki prende papia kriolu é sima e prende papia purtuges, e prende papia franses. Por exemplu, un mininu ki nase na Merka, si e prende papia franses, e ta papia franses ben, e ta papia grandi franses, o e ta papia un grandi spanhol, o e ta papia un grandi italianu, o e ta papia un grandi otu lingua, ma e ten se lingua maternu ki é ingles. A minha lingua maternu é kriolu. Nton, fidjus di kabuverdianu é ka kriolu. Ke nhos intende kel é un prubléma i é un kuza ton gravi ki sa ta ben kontise sima na kes ténpu di irlandezis kantu binha pa Mérka, ki es binha primeru skravus ki binha Mérka, é ka ta konsideradu skravu, é sirvisu, bu ta prestadu sirvisu ka bu ten serba livri. I es binha un monti, es ta trabadjaba na kaza di algen ti es konsigi paga ses karta di alfuria, ki é ses liberdadi, es ta es ta pode ten ses kaza, es ta pode ben faze ses vida. I ka ten un irlandês ki ta manda dinheru pa Irlanda gosi, ka ten un italianu, disendenti italianu ki ta manda dinheru pa Itália gosi, ka ten un purtugês ki ben na muitu tenpu ki es di Nuberva ki ta ben manda dinheru pa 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 Purtugal, ka ten un olandês ki binha Merka, ki binha Merka na kel épuka ki gosta ma kenha ki família ki ten perde el só se mãe mãe de avó italiano ma el nem italiano es ka ta papia nem holandês es ka ta papia nem francês es ka ta papia nem alemão es ka ta papia é alguém brancos ki sta li na Merka tudo ben di Europa Nhos sa ta obi kuzê ki sta kontise? Nhos sa ta obi kel transformason klimátika mental? Ha? Tudu branku ki sta li na Mérka é di orijen europeu. É ta perde, dja perde, ka ten un branku ki nase li na Mérka di su terseru ou kuarta jerason ki ta papia lingua di undi ki se tetravô ou se bizavô ta papia, ta papiaba. Pamodi es binha tudu joven. Dja ten 3 ô 4 jerason, es ka ta konsigi papia. Gosi pa, N ta fala di 3 jerason. N ka sta papia nen di 5, 6 jerason. Nton, un itali, un algen branku bu ta na Mérka, ta fala, bu é di orijen di undi? Ami é di Irlanda. Bu ta, bu, bu konxe Irlanda? Nau. Bu ten família na Irlanda? Mi N ka konxe nhas família. Bu ta manda dinheru pa Irlanda? Nau. Anos nau, anos é diferenti. Anos é diferenti. Anos nu ta fala si, abo é di undi? Ami é di Fogu. Alex, abo é di undi? Abo é di Maio. Kel otu, abo é di undi? Abo é di... Anos nu ka ta fla nau, anos é disendenti di, di algen ki ben di Kabu Verdi. I txeu ki disendenti ki ben ki ten 3 jerason li, ka ta papia kriolu, ka konxe Kabu Verdi, ka sabe nada di Kabu Verdi. Nen e ka tene noson di kuzê ki é Kabu Verdi. Nton, ami dja nha fidju, nha netu, nha netu ka ta konxe Kabu Verdi. Pamodi nha fidju ta studa, ta dizeja ki el ta ser susesu, i fidju di tudu imigranti, pamodi li ten oportunidadi. Kel-li ki N sen papia ku imigranti, ka nu gasta nos inerjia, nos neurónimu ku u ki é iluzóriku ô delusion, diziluzon. Purkê? Nu invisti na nos fidju. Na undi ki bu sta, donde tu estás é tua pátria, é tu pátria. Na undi ki nos é, é nos pátria. Nhos sa ta obi ben kuzê ki N sa fla nhos? Nton, kuzê ki N ta fla kada un di nhos, pa nu, pa kada un di nos, nhos obi kuzê ki N sa ta fla nhos, pa kada un di nos, nu foka na undi nu sta. Ómi éra sidimenta, ómi éra nómada. Ómi éra nómada, móda un lion. Lion é nómada pamodi ta kontinua ta anda ta kasa, e ka ten un kaza di amor. Ómi, kantu ómi dexa kumesa prende agrikultura, ómi prende agrikultura, ómi prende dumestika animal, ómi prende faze, ómi, ómi prende tanbe faze lumi. Kantu ómi diskubri fogu, tudu kes-li faze i tanbê nhos odja ki tudu sivilizason é pertu di un riu pa pode ten agu pa alimentason, pa agrikultura, pa kriason di gadu i omésmu ténpu kel agu é un rikéza. Nton, é sin tanbê ki N sta fla nhos, abo si abo bu sta na Mérka, abo bu fidju sta na Mérka, nase na Merka, bu fidju ten o mesmu direitu ku tudu merkanu ki nase na Merka. Ami nha fidju é un merkanu di rais. So pai ki é di Kabu Verdi. Sima tudu branku ki sta li, es es nase li, es é merkanu, ma ses familia, ses sangi é di Europa. Nton, kuzê ki sa ta ben kontise futuramenti? Kabu Verdi, kabuverdianu. ki sta na diáspora ta dizaparese kel nomi di kabuverdianu, ta ben fika merkanu ku europeu. Nhos intende mensajen? Kes tudu, po mi N ta ben móre, nha fidju i fidju di nha fidju, fidju di fidju di nha fidju, i fidju di bu fidju, fidju fidju di bu fidju, bu bisnetu, nos trisnetu, nos kuadrinetu. Es é ka kabuverdianu. Nton, imigrason di Kabu Verdi ta para. Óra ki imigrason para, pamodi povu di Kabu Verdi ki salva povu di Kabu Verdi, what's going on? Ki salva povu di Kabu Verdi é imigrason. Nha pai kantu sai di Kabu Verdi, kantu nha pai sai di Kabu Verdi, nha pai tra kuazi tudu ses irmon. Ora ki ta sai un fidju na família, are you talk to me, Zanin? Uh, you can come, but you're gonna be on live. Why you gonna come out? You need your wallet, but why you do it right now? I'm doing live. You wanna come? You can come. Okay, it's okay. You wanna come? You come. It's okay. That is your choice. Kuzê ki ta kontise? Nhos obi li. Nhos obi kuzê ki ta kontise. Fidju di un kabuverdianu ki binha diáspura antis, tra tudu ses irmon ô família poi na imigrason. Mas nos ki ben, pa mi, ami é imigranti antis di ben imigrason, mi nha pai éra imigranti. Ami dentu di bariga nha mai é imigranti, ma nha mai ka ta trabadjaba na ninhun kau, el ta dipendeba di kel dinheru mensal ki nha pai ta mandaba ki é di Noruega. Ami é un imigranti. Sin, N ben Kabu Verdi, ma N ben pa diáspura. So ki na kel épukas di nha pais i na épukas tanben di nos pais, imigrason di kel bes é ka modi gosi. Nha pai éra un imigranti, ma tudu mês el ta baba Kabu Verdi, ma el tinha se família na Kabu Verdi. Nhos sa ta odja un dimenson di diáspura, nhos sa ta odja prigu ki Kabu Verdi sa ta ben pasa. Nha pai, nu ten un kaza, nu ten un dos kaza, Nu ten mas un txon ki nha pai kunpra, nu ten txon di nha bizavó, di nha avó, nu ten txon, nu ten kazas di avó, nu ten un monti koizas ki ten la. Má nha pai i kes algen ki staba na antigamenti txeu ki éra di imigrason, ta tinha mudjer na Kabu Verdi, má e ta binha e ta baba, e ta binha e ta baba. Gósi imigrason é ka si. Ami N ben fika, mai di nha fidju ben fika. I nhos ki sta ta odja vídiu, ki sta na Noruega, ki sta na Europa, ki sta na Mérka, nhos, nhos ben nhos fika. Nhos ba Kabu Verdi. Nhos ba ranja mudjer la Kabu Verdi, ku kaza la Kabu Verdi, nhos vivi na stranjeru li. Nhos sei si nhos ta konsigi. Bu ka ta atxa imigranti ku mudjer na Kabu Verdi gosi ta vivi na stranjeru? Nhos ta atxa? Pamodi imigranti tra tudu se familia di la, e tra se mudjer, otomatikamenti e ta ben faze familia fora di Kabu Verdi. I ora ki e faze familia fora di Kabu Verdi, e ka ten ligason ku Kabu Verdi sima nha pai tinha. Pa nha pai tudu anu ta baba. Nha pai ta tudu anu tinha ki ba Kabu Verdi. É un pamodi ten se mudjer la, ten se kaza, ten ses fidju. La ma mi nka ten fi, imigrantis ka tene fidju na Kabu Verdi. Nha sa ta odja un kuza. É un kuza muitu, muitu inpurtanti pa nu pa nu analiza. Ha? Sim, é un kuza ki algen na Kabu Verdi ka kre odja. i ka kre ntende. Diáspura kabuverdianu sa ta ben dizaparese, es sta en extinson. Tene, nhos odja kuze ki na kuze ki sta kontise, sta protejedu tataruga ka sta protejedu imigranti. Ke é muitu duru kuze ki N papia. Es vídiu li. Hi, how you doing? Good? I'm good, yeah. Es kuza di ki N papia ku nhos é muitu duru, é muitu pizadu. Pamodi, repara nu ta odja. Sa protejedu tataruga pa ka dizaparese na Kabu Verdi, pa meiu anbienti. Mas ka sa ta protejedu imigranti pa ka dizaparese di Kabu Verdi. Nhos sabe kuzê ki N fla nhos? Sa ta protejedu baleias pa ka kaba na nos mar pa pode ten kes seres biodiversidadis i kontinua ta izisti, mas ka sta protejedu imigranti pamodi na na pé di kada un migranti ten se rabenta ke se fidju. Ta pegadu un tataruga ta badu kadia, mas ta robadu un imigranti, kel algen ki roba imigranti na Kabu Verdi ta kontinua livri i imigranti ki ta fika penalizadu. Un tataruga, un baleia ten mas valor di ki un imigranti na Kabu Verdi. Agora go nha fidju sa ta ben sai di Merka pa ba pensa la Kabu Verdi, pa ba invisti la Kabu Verdi. Mi propi ki é pai ki ta tadja nha fidju, N ta fla, nha, bo na undi bu sta bai? Bo bu konxe Kabu Verdi? Kuzê ku sta invisti na Kabu Verdi? El responde, Rapaz, nhos ta dexa nhos fidju ba invisti na Kabu Verdi? Na kuzê? Si é bo, si é bo ki nase na Kabu Verdi, bu ka sta konsigi, bu fidju sta ba konsigi. Bu fidju ka ten tenpu, pamodi un, e ka konxe realidadi, dos, e ka ten apegu a Kabu Verdi, pamodi e ka di la. E ten apegu a Merka, e ten apegu a Europa, e ten apegu a undi e nase. Gentis, é muitu sériu kuzê ki N ta fala ku nhos. U ki N ta fala ku nhos é spiritual. N ka fala ku nhos di dinheru. N fala ku nhos en termus di sosial, vertenti sosial, na undi ki bu ta abranji psikolojia i antropolojia. Kel 3 ária li, sosial, sosiolojia i, i, i antropolojia. O homem, fidjus kabuverdianu ki nasi na diáspora, ka ten konekson ku Kabu Verdi a non ser se pai. E pode papia lingua pamodi se pai inxina-l. Nhos sabe mo ki kel kuza li ta peza? Ora ki pai ka sta da frutu, ora ki un planta ka sta da frutu, bu ten simenti pa da frutu? Si simenti ta sai di dentu di frutu. Si pai ka sta da frutu na Kabu Verdi, fidju di pai, ki é frutu, ki é simenti di pai, ki é pé di planta, ki é un pé di un pé di mangi. Si pé di mangi ka ta pari, ta pode, bu ta pode planta otu, bu ta pode simia otu pé di mangi? Si pai ka sa ta da frutu na Kabu Verdi, fidju ta da frutu? Pamodi tudu kuza é viradu pa pulítika, tudu kuza é viradu pa interesi personal, tudu kuza é viradu, é un jogu, é un géra entri ratu i gatu. É sin ki é es migrason. Imigrason di Kabu Verdi sta na fin. Kel imigranti ki ta baba 5, 6 bes sa ta bai menus. I kes ki nunka bai stan ki ka ta bai mas. I kes mininus ki nase na diaspora ka ten interesi di bai. Pamodi ka ta oja se pai ta bai. E ka ta xinti vontadi di bai. Kuze ki es sa faze Kabu Verdi? Se pa el ba praia di mar, el ta Portu Riku. Se pa el panha sol, el ta Portu Riku. Se pa el kume banana, el ta Portu Riku. Se pa el kume manga, el ta Portu Riku. Pamodi ka ten nada di Kabu Verdi. El ta Kabu Verdi sima Portu Riku, ba Jamaika, ba otu lugar. Pamodi ka ten nada di Kabu Verdi. E un kuza ki é prigozu, imigrantis ki ta féria más é sô ómi. Ómis ka ta leba ses mudjer. Pamodi? El koizas é mutu más gravi di ki sima nu ta pensa. Nhos sabe, nhos sabe kel-li, gentis? Hã? Ando ki se kria, ma kes imigranti ki sa ta ba Kabu Verdi, é sô ómi novamenti ki ta Kabu Verdi. Si nu faze-l 100 pur sentu di imigranti ki sa ta ba Kabu Verdi nes épuka li, mas é sô ómi ki ta bai. 60, 70 pur sentu é ómi, kel otu é mudjer. I omi ora ki bai kuze ki omi sa faze? E ka tene investimentu, mo ki ta leba se mudjer? E ka tene nada la pa pega-l, mo ki ta leba se mudjer ku ses fidju? Nton e ta ba pasa se sabi el so. E pamodi el ka ten dor di kabesa, e ka sa preokupa ku se mudjer, e ka sa preokupa ku se fidju, e ka sa, e sa ta libra di ha? E sa ta libra di prublema di leba algin djuntu ku el. E ta kria un otu prublema na Kabu Verdi. É pur isu ki txeru di maleta ta mata Kabu Verdi. Imigranti dja sta konsienti na subkonsienti ki se fidju é ka kabuverdianu. Pur isu ki txeu imigranti ta fla, Nha fidju é merkanu, kel otu ta fla, Nha fidju é europeu, el ka ta fla é kabuverdianu. Pamodi nu, N obi un minina ki fla-m si, N sta kuazi na fin di live, é un óra di live. N odja un minina ki fla na live si, i, i, Nau, nha fidju é kabuverdianu. Kabuverdianu modi? Kuzê ki ten di Kabu Verdi? El ten mai ku pai ku língua ki el ta papia. Kuzê ki ten di Kabu Verdi? Kuzê ki un mininu ki nase na Mérka ô na Europa ten di Kabu Verdi? É mai ku língua, más nada. Otu nunka ba Kabu Verdi. Bu ta ba dentu di buraka, bu ta atxa algen ta vive na buraka sima vive na Kabu Verdi. Mas kes algen la, ses fidju i ses netus ta ben dexa di ten kila, pamodi tudu ta supara, tudu ta krexe, tudu ta movimenta. Es ka ta pa Kabu Verdi, ka ten ningen ki ta sai di diáspora joven pa ba pa ba Kabu Verdi. Ka ten nun joven ki nase, ninhun fidju di imigranti, 16, 17, 18, 20, 21 anu, 22 anu, 23 anu, pa vive na Kabu Verdi. Pô, el ten ki faze se vida, el ten ki studa, el ten ki ba universidadi, el ten ki trabadja, el ten ki ranja família, el ten responsabilidadi. El pode ba Kabu Verdi un dia, óra ki el txiga un 30, 40, ô el disidi ba ba konxe Kabu Verdi, ba konxe téra di se mai, el ta bai pa 45 dia ô 30 dia. El ka ten más nada, el ta poi dinheru na banku. Abo modi ki bu ta poi dinheru na un país ki abo bu ka konxe, ki abo bu ka ten nada a ver ku la? Bo bu ka ta bai la, bo bu ka ten investimentu. Agonia di imigrason dja txiga. I dispôs, Amérika i Europa sa ta ben fitxa se frontera, se porta. Ta ten imigrason si. Si un bes ta entraba, pur izenplu, anual, 20, xa-m poi, si ta entraba na, na, N ta faze-l na global, si ta entraba, pur izenplu, 20 mil imigranti, pô, no nu ta entra primeru sen ser vistu di imigranti. Anu nu ten pasa féria nu ta fika, nu ta kaba ta fika imigranti. Mas abo dja kel ta ben kaba, Europa ku Mérika ta ben korta tudu kel-li. Óra ki N rasebe un algen na nha kaza, ku termu di responsabilidadi, ten kauson, ten tudu kuza di dinheru ki ta podu na banku i ten pulísia, ten tudu ki sabe na undi ki kel algen sta, na ki kaza ki el sta. El ka pode ben Mérka pa el ben fika na Mérka sima mi N ben N fika na Mérka. Kel-li ta kaba. I na Europa tanbê. I agóra gó, óra ki nha fidju ben da ómi, nha fidju sta ku 13 anu, nha fidju ben txiga 22 anu, nhos atxa pamodi el? 22 anu bu ta pô más, xa-m poi nha fidju, bu ta pô-l 20, 23 anu. Ami 20, bu ta txá na 70 i tal anu. Bu atxa go pamodi ami kenha ki ta manda dinheru? Ami nha mai dja more. Só si nha irmon ki sta na Kabu Verdi pa manda-l un dinheru. Ami dja nha fidju ka ten ningen di manda dinheru. Kenha ki nha fidju ta manda dinheru? Nhos responde-m, Di li 20 anu, di li 20 anu, nhos ta odja tudu kuza ki N sta fla nhos. I nen votadu ka ta votadu, pabia nha fidju ka sen vota na Kabu Verdi. Si gosi li nu ka txiga 1 pursentu di votu na diáspora, nha fidju gosi ta ben vota ku nha netu? Na modi? É ka divinha nau! I Barbosa da Silva, é un studu ki Andura ta ben ta faze live ta analiza. Adivinha é sorti. Adivinha, adivinha é pa ba serta. Kel-li é ka pa ba serta. Kel-li, óra ku óra ki bu ki bu bebe venenu, bu ta fika envenenadu. N ka meste fla-u pamodi bu ta bebe venenu, bu ta bu N ta adivinha pamodi bu ta fika envenenadu. Nau. Hã? Kel-li é ka adivinha. Adivinha é un sorteiu, sima bu sta djuga un totolotu. Kel-li é ka totolotu, kel-li nau, kel-li é faktus, kauza i ifeitu. U ki nu planta oji é kel ki nu ta kodje manhan. Abo bu ka pode poi mangi pa bu panha banana, bu ka pode poi banana pa bu panha kaju, Bu ka pode poi kaju pa bu panha masan. Abo óra ku planta tumati, é tumati ku ten ki kume. Bu ka pode panha abóbra. Óra ku poi bóbra, bu ka pode panha milansia. Nton, si bu piska, si bu piska atun, bu ka ta pega, si bu piska atun, bu ka sa pega mané karadju, pamodi atun ta sta la meiu di mar. E ten se iska. Si bu piska, si bu piska pexis grandi, bu ka ta pega pexinhu, pamodi anzol é más grandi di ki pexinhu. Nton, kel-li é ka divinha. Kel-li é faktus konsumadu. Di li 20 anu, nu ta odja na undi kes kuza li ki N sa ta fla nhos, na undi ki ta ba para. Nhos sabe go kenha ki ta fika ta manda na Kabu Verdi? Xinês. Si imigranti ka sta manda na Kabu Verdi, imigranti, nos fidju é ka kabuverdianu, imigranti ka sta ba invisti, imigranti ka sta ten nada ku Kabu Verdi. Nu analiza. Di li 20 anu, kes xinês ki sta na Kabu Verdi, kes italianus ki tene otéis, kes fransezis ki tene restaurantis i otéis, kes gentis ki tene tudu kes kuzas na Kabu Verdi, é ses fidju ki ta ba toma, ki ta ba governa país. Árabis, kel di LG, di Finísia, di tudu kes lugaris, kes purtugezis, kes spanhol, tudu ki tene negósius na Kabu Verdi, pamodi imigranti koredu kel es ki entra é kenha ki ten negósiu ki ta governa país é kenha ki ta poi kumida na meza ki ta kontrola kaza nhos sa ta odja é kenha ki ta poi kumida na meza ki ta toma konta di kaza. Nton, si é purtugês i fransês i xinês i arabianus ki sa ta poi kumidas na Kabu Verdi, é es ki ta toma Kabu Verdi. Ka nhos skese kel kuza li. Mas ten un kiston ki é perigozu. Nhos analiza di nhos odja. Nhos analiza di nhos odja. Anos, nhos analiza ben, nhos ta odja. Anos imigranti, nu ka ta fronta no. Ami nha fidju ka ta fronta, pa é merkanu. Ka nu ka ka nu stresa imigranti. Ka nu stresa, ka nu briga. Nhos da like na live gentis. La na live ma na pajina nhos da like pamodi keli é un kuza ki ka ta papiadu. Tilivizon di Kabu Verdi dze ki ta papia nhos. Nhos da na like na pa na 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 live ka na dedu pa altura no la na live. Nhos obi kuzê ki N fla nhos. Nhos obi ben, xa N ripiti nhos li ben pa nhos ntende. Ka pode ser so 42 algen na live. Kel-li é un aula spiritual ki sta ta ben kontise ja, pa nu pripara, pa nu ka surprende i tanbê ka nu gasta nos inerjia. Pur isu ki ami N ka sa gasta inerjia ku Kabu Verdi. Si N sa pensa manda karu pa Kabu Verdi, N ka meste manda karu pa Kabu Verdi. Si N sa pensa ba faze ku konstruson na Kabu Verdi, N ka sta ben kansa kabesa ku faze kel-la. Kel dinheru N ta sel, N ta guarda-l pa otu kuza ki ta sirbi-m na stranjeru, ki nha fidju ta pode ta apruveita del. Mi N ka sa ta ben gasta dinheru ku Kabu Verdi. Nhos obi kuzê ki N sa fla nhos. Pamodi futuru di nos fidju ka sta na Kabu Verdi, sta li na stranjeru. Abo bu ta trabadja pa bu fidju ô pa Kabu Verdi? Hum? Nhos analiza ben. Nu ta ta faze es lives li konstantimenti. Hum? Abo bu sa ta invisti na bu fidju ô na Kabu Verdi? Bu ta invisti na Kabu Verdi é un poti sen fundu. Mas bu poi água, kel poti ka ta intxi pamodi água ta sai. Nton, si bu ta invisti na bu fidju, invisti na kel ki sta dentu di bu kaza. Modi ki bu invisti na bu fidju, bu sta invisti na bu netu i na bu bisnetu. Nhos poi kel-li na kabésa, nhos. Ka nen briga ku pulítikus na Kabu Verdi. Pulítikus di Kabu Verdi sa ta faze ses parti na Kabu Verdi. Agora nos na diáspora nu sta bandonadu. Nton, si nu sta bandonadu pa nos guvernantis ô pa nos sistemas di Kabu Verdi, nton nu abrasa kel ki ta abrasadu, nu abrasa Biden, nu abrasa kel prizidenti di Holanda, di Fransa, nu abrasa nos país ki nu sta. Nu abrasa mayor di Brockton, mayor di Boston, mayor di Dorchester, di New Bedford or however. Ken ki sta na Fransa, abrasa guvernu di Fransa. É ka el ki da-u dinheru na Covid-19? É ka el ki da-u kumida na Covid-19 pa bo ku bu fidju? É ka el ki proteje-u? Na Purtugal tanbe, na Fransa tanbe, na Holanda tanbe, na Itália tanbe, na Suísa tanbe, na Suésia tanbe, na tudu país. Pa ke ki nu sa ta ben abrasa kenha ki ka kre pa abrasadu? Modi ki nu ta brasa nos guvernus, guvernantis di Kabu Verdi, si anos es ka sta xa-nu abrasa-s? Es tene pistola, es tene maxin, es tene pou, es tene kofri, es tene tudu pa-s pa-s tra-nu. Es es ta brasa xinês, es ta brasa purtugês, es ta brasa fransês, es ta brasa olandês, es ta brasa inglês, es ta brasa tudu rasa, menus nos ki é imigranti. Hã? Kuzê ki nhos atxa kuzê ki N fala ku nhos li na kel un óra li? I fidjus di imigranti tudu é ku skóla. I nos imigranti ki ben, maioria ben sen skóla. Nhos odja un rikéza? Tudu nos ta ganha, otu ta ganha 15, otu ta ganha 14, otu ta ganha 20 dóla pa óra, otu ti la. Imigranti ka ta pasa más di ki, txeu poi 25 dóla. Ka ta pasa 25 dóla. I ta ten dôs, três trabadju. Ta trabadja na linpéza, na, na sirvi méza, na poi kuza na bólsa. É ka di dispreza, nau, korta relva. I é trabadju linpa kau. É kel-li ki é trabadju di imigranti na fábrika. É kel-li ki é nos. Anos nu ka kualifikadu pa nu trabadja na na grandis banku. Nu ka ta kualifikadu pa nu ser dotor ku médikus ô advogadus un dia. Má nos fidju di nos ki é advogadu, enjenheru, dotoradu, é pesoas ku menti mutu más avansadu di ki nos. Nhos tene noson. Pur isu ki N ta fla-u invisti na bu fidju. Ka bu invisti na bu kaza na Kabu Verdi. Faze kaza na Kabu Verdi, sin, N ka kontra nau. Faze kaza, faze ku braku sta la, txon sta la. Es ka pode karega-u txon. Ami txon di nha mai ku kaza di nhas pais, txon di nhas pais, txon di nhas kazas di nhas pais, es ka ta bende. Dja es bende di nha avó, ki na Boa Vista, dja es faze txeu kuza. Má kel ki sta gosi li, bu ka ta pode bende txon i bende kaza. Mi N tene txon, N ta tene rikéza na Kabu Verdi, N tene rikéza na txon di Kabu Verdi. Txon é un monti di dinheru, nu tene txon grandis, nu tene rikéza na Kabu Verdi. Mas é ka di meu, é eransa. Deus faze-l pamodi Deus é pamodi ki el pô-m kel pai, kel da kes kuza la pa mi N ten kes rikézas la. É ka sô mi, nhas irmon. Bu sabe, pa nu dividi. É kuza txeu, gentis. Txon é karu futuramenti. Mas kuzê ki ta faze? Invisti na bu fidju. Bu txon é bu fidju na Mérka. Bu prizidenti é bu fidju óra ku sta bedju. Pa bu fidju sta ku un bon trabadju pa el djuda-u ti undi bu ta alkansa na saúdi, na vida, na alimentason, na viajen. Si bu kre ba Japon, bu kre bai keli, kela, para alén di nu ten nos raforma, ma óra ki nha fidju ta ganha, pur izénplu, un 50 dóla pa óra, el ten orgulhu di se pai pa el ajuda se pai. Nu apusta na nos fidju imigranti, nu da nos fidju idukason. Ka nu bebe, ka nu droga, ka nu fuma, ka nu ka nu faze nada déntu frenti di nos fidju, déntu di nos kaza na diáspora. Anos nu tene kondisons, nu sta na un país dizenvolvidu. Anos nu ka vive kel, nos fidju ka pode vive sima nos nu vive na Kabu Verdi, ki nu ta saíba na rua, más grandi ta da-m na obidu, ta sota-m, nha pai ta sota-m, nha mai ta sota-m, nhas vizinhu ta sota-m, nha tiu ta sota-m, é na igreja, é na skóla. Ami nha fidju ka ta pasa kel-la. Bu sa ta odja? Afrónta, N pasa afrónta na mininu. Nton, nu invisti na nos fidju, ka nu prostitui. Ómi, bo ki ten bu maridu ku bu fidju, ama bu kaza, ka bu aranja rapariga fóra, nau. Invisti na bu fidju. Abo ka ten piada. Bu abo ku maridu, abo ku maridu ô ku mudjer na stranjeru, ku bu fidju pode ten pikena la Kabu Verdi. Bo la é un infernu ku sa ta mete na bu kabesa. Txeu ómi, txeu imigranti sa ta ben txora dor. Txeu imigranti sa ben separa. Txeu imigranti sa ben sufri pamodi ka sa ta obi kuzê ki N sa ta papia. Na fin tudu ta poi txora, mo riba di kabesa. Pamodi na Kabu Verdi óras ki bu poi un mudjer dentu di kaza ki bu ten un anu ku el dentu di bu kaza, nton nhos bens ta ser divididu igual, bu ka ta tra-l di bu kaza. Pamodi lei di Kabu Verdi si ki ta funsiona. Bu ta faze bu manson na Kabu Verdi, bu ta poi mudjer dentu di bu kaza, nhos ta vive un anu, dos anu, el ten parti di bu bens porque el staba djuntu ku bo duranti un anu, dos anu. Lei é si ki ta fla. I bo imigranti bu trabadja na stranjeru, mo kabalu pa tudu anu di bu vida. Bu ta raforma, bu ta faze bu prédiu na Kabu Verdi. Bu ta sipara di bu mudjer na stranjeru. Bu ta vive ku mudjer na Kabu Verdi. Pamodi kel-la ki bu sa ta atxa ma é sábi, dispôs bu ta txora, agu ka ta sai-u di odju i tormentu ta mata-u. Pur isu ki N ta fla kada un di nhos, kada un di nos imigranti, nu labanta, nu luta pa nos kazas i pa nos família. Nu valoriza nos fidju. Bu tene 10 mil dóla, tra mil dóla bu poi na kantu di bu mininu pikinoti na banku pa ba ta omenta. Bu kre manda 500 dóla pa Kabu Verdi, bai bu panha bu fidju ba kunpra-l kuza ku 500 dóla bu da bu fidju li na stranjeru. Invisti na bu fidju kuza ki ki ta ki ta leba bu fidju pa frenti. Kua pensa na manda un minina tilifoni di senti tal kontu? Mo kel pa ma manda keli pur izenplu pa Kabu Verdi. N ta da nha fidju, N da nha fidju un. N ta pensa da nha filha mas un. N ta pensa da kel otu. N ta da kel ki ta ivolui li. Pamodi? É ka kiston pamodi N ka ta manda nha subrinha ku nha subrinhu. Nhos intende? N ka fla nhos kel-li. Nos subrinhu, nos subrinha, nos primu é nos família. Nu ka debe abandona nos família. Nu ta ajuda nos família, mas ka bu ba faze investimentu di ka se kantu mil kontu na Kabu Verdi pamodi pa kuzê? Abo si TSV sa ta kabadu kel, si enpreza sa ta kabadu kel, ago bo ki sa abri enpreza na Kabu Verdi? Si tudu di Kabu Verdi sa ta bendedu pa stranjeru, abo go bo ki sa ba mete go bu dinheru pa faze enpreza? É ka ten lójika. Pamodi ki nu ka TSV ka di imigranti? Pamodi ki Enapor é ka di imigranti? Pamodi ki Enacol é ka di imigranti? Pamodi ki Telecom é ka di imigranti? Pamodi ki ki tema tudu kes empresas ki privatizadus na Kabu Verdi pa stranjeru é ka di imigranti? Pamodi? Agora nos go ki sa ta ben go tra bu dinheru pa bu djunta pa invisti na Kabu Verdi. Pensa ben kuzê ki N sa ta fla. Pamodi kel kau la é ka bon lugar pa nos. Sta klaru, jenti, ta duen papia kel-li, pamodi nu ka ten oportunidadi. Agora, agora N ta fla Ulisses Correia Silva ô governu di Kabu Verdi, si nhos obi es mensajen li, ate nhos pode muda sistema, nhos abri porton pa di alfandega pa imigranti invadi Kabu Verdi. Kel-li é úniku soluson. Abri porton di imigranti poi tudu kuza na Kabu Verdi. Sô kel-li ki ta salva imigranti. Pur enkuantu ta dadu 5 anu, ka ta abridu porton di alfandega pa imigranti poi kuza legal sima xinês tene, akredita pamodi imigranti ta fika más afastadu di Kabu Verdi i e ta invisti ménus na Kabu Verdi. I nha fidju, nos fidju ka ta ben txiga Kabu Verdi. N ta dizeja nhos tudu botardi, nhos tudu boa noiti. Nhos konpartilha es live li, purki djentis gosta di oia-m ta briga ku pulítiku. Pa kabuverdianu é géra ki es kre. Nhos odja, N ka papia mal di Ulisses, N ka papia mal di Pedro Pires, N ka papia mal di Carlos Veiga, N ka papia mal di Zé Maria Neves, N ka papia mal di juízes, N ka papia mal di ningen, nen di povu, nen di ningen di Kabu Verdi. N papia di diáspora, fokadu na diáspora. Pur isu N ta fla kada un di nhos, nhos rispeta imigranti. Nos imigranti nu rispeta nos kabésa, nu rispeta nos família, nu rispeta nos fidjus. Pamodi é li ki sta futuru di nos nason. Ke ta ben ten moda dos nason. Ta ben ten un nason diskunhesida ki fika na tera prumitida ki é stranjeru i ta fika kel otu nason ki é di Kabu Verdi, ki stranjeru ki ta ba governa Kabu Verdi. Kel-li sta klaru. Não, e Francisca Monteiro Vaz, ami, u ki N papiau, N ka papiau pa bu bandona bu família. Não. U ki N papiau, iduka bu fidju i bu pa ser omen da manhã. Pamodi bu ta ben idukal pa ser kabuverdianu, bu ka ta konsigi. Pa nen bo é ka kabuverdianu, pa bo bu ta vota. Si bu vota, bu votu bali. Bu ta vota na bu konselhu, bu ka ta vota na autarkia. Bu ten investimentu, bu ten otel, bu ten restauranti, bu ten algun kuza na Kabu Verdi, bu ten ki fla. Si bu ten algun kuza na Kabu Verdi bu fla-m, N ta da-u dedu pa altura. Bo é un di kes na milhon, un di kes ki é sortiada ô sortuda. Kuzê ku ten na Kabu Verdi? Kaza fitxadu, kuatu porta ku janela fitxadu. Na modi? Nos fidju ka merese kel-la, nos fidju merese más. Nos fidju merese oportunidadi di ser prizidenti di Mérka, prizidenti di Fransa, prizidenti di Olanda, prizidenti di Purtugal, ministra di Mérka, ministra di kel otu, ministra di Senegal, di Senegal mi di di Kanadá, ministra na tudu parti di mundu. Sô na Kabu Verdi ki fidju di kabuverdianu ka ta ser kel ki N sa ta fla nhos li. Pamodi ka ten oportunidadi. Si pai kortadu, ki un ta más fidju. Rabenta di pai e fidju. Es sta klaru. Dja Francisca Monteiro, si bu sa pensa ma bu fidju sa ser ministru na Kabu Verdi, pensa na undi ki bu sta, bu trabadja ku bu fidju pa ser ministru na undi ki bu sta. Ou mayor di undi ki bu sta. Nha fidju pode ser mayor na undi ki el nase. Pamodi el é ki se realidadi. Bu atxa ma nha fidju gosta ser ministru na Kabu Verdi? É difísil. Na 100 pur sentu é kuazi 0,000 pur tentu chance. E, ma na Amérika é más fásil. Ok? Muito boa noite, muito boa tarde, muito bom dia. Thank you, thank you, thank you. Nhos kompartilha es live li. Thank you.